Pu Thang nang pen kum 70 le kum 7 le tha 7 na hi maw. Tua le hi kum zah na phak ka maw. Hauhna le maw. Hauhna le lungnopna koi thupi zaw ding? Lungnopna thupi sa zaw. I hauh mahmah i lungnuam kei le khantom lel ding. I hauh meimai kei hangin i sin nuamin i nek i dawn ding, i silten ding tasam kei peuh le tua lungnopna maw. Tua le mihingte bel ci toto le lungnuam ding, hau ding, hau ding, nuam ding cih khawng. Tuate tu nangmah kum 70 le kum 7 na hih cianga, sum tampi nei a maw, sum tampi nei a, sum tampi, sum kisam hi ciang maw kihau nuam ding a ciang na, mihing cihte maw tua lungnopna pen a bei thei lo e. Sum kihau ding, kilawhcing ding ki-ut mah maw. Tua i zonna ah innkuan i kikhenkhen sanga ci ni maw. A om bangbang tawh a nop theithei om hoih zaw maw, ahih kei leh hauhna mah zong ding a hoih ta i cihte om khawm zaw ni maw, ahih kei leh a om bangbang a zong to khawm ne khawm liailiai ci koi thupi zaw tam? Tua bel i cidam hena hi leh i Kawlgam kilemin hi leh pen thukha mei lo tawh maw. Hauhna pen zon ding kisamsa. Tuate tu laitak pen i ngam i lei pen sia mahmah i cianga tu nung khawngin ken ta den en in ne salo. American kumpi Trump pi in hong sem leh Kawlgam pen hong panpih inteh cin a kumpi sep ding khawng ngaklah mahmah. Hong sep tak leuleu teh Kawlgam huhna teh a khak pa a hong piang ahi ve maw. Tua khawng ka ngaihsut teh American te pen bangbang hi ta leh amau Pasian tunga kinga masa mata. Kinga masa na a sum tung zonga Pasian i muang hi ci maw. Tua hi cianga leitunga American sum kideih. Tu ciang dong man nei. Ei a pen Japan dangka suak e. A zah tampi tawh. Tua hi mana card zaw zong sawt e. In God we trust. In God we trust. Ma bek tu laitaka Pasian i muang hi ci bek. I muan dom nawn lo. Tate no, Pu Thang, kei bang ka theih nop khat ai. Tun ei bang a tamzaw pen tu masiah ci ni, tu masiah bang pen kina khat ai cianga, kihaksa ai cianga innkuan nuntakna ding pen ngamdang kizin ci ni maw. Ngamdang kizin, Malaysia zong kizin ina innkuan kikhen e. I va pai ina, a innpapi va pai, tate va pai, sum va zong. Sum thak in tua tawh a dang teng in ta. Kikhen hi ve, innkuan takpi pen. Kum 5, kum 10. Kum 10 le kum 5. Tua le innkuan i manphatna, itna i manphatna pen nang koi bangin leitung nuntak pen koi bangin thupi na sa hiam maw? Sum bel thupi mah i nuntakna ni. Amau innkuan a pai uh cianga ia kinungta thei e. Tua le innkuan i a nuntakna pen, Lai Siangtho sung leuleu a thuhilhna sungah tomkal na nuntak sung na it na zi tawh a nuam thei penpen om in. Tua mah na lawhtak dih hi ci. Tua bek mah hi na lawhtak dih ci. Tua hi ciangin ah nang koi bangin mu na maw? Nuntakna i kikhenkhen zaw ni maw, ahih kei leh ahi thei bangbang a nungta khawm dih koi na lungmuang zaw, kum 70 le 7 na phak takteh. Ka nuntakna sungah pen ahi sung mah ka om ken kan ka cih pen sum zong pai zongte pen ciah kik lohna mun tung lo ding. In, ei zong mite neihsa bang ciang i ban kei zong maw, eng lo sana om ding, hong ciah ding, i ngam i lei a maw, tasam lo ding. Tua hi leng pen ka lungmul e. Tun kei bang ia, tapa Khai Paute khong bang ka ngaihsut teh, a mote a tate pai mai ve maw. A ia hong ciah ding haksa ding. A taktak teh hong ciah mah le zong inn khong a hong tun khong zong tu bel hun siat sung bel Inn khawng tung thei vilvel zo pumsa e. Tua kei le hotel khawng a nai a lut dih. Innkuan kikhen in a sum pen tungtung in man mek peuh tawh kien in tua pen a zahta om sa lo kai ve. I hauh nen nan kei a mi neihsa eng lo ding. I Pasian thu sungah nungta ding. Ne khawm ding, unau tawh sung pu tawi khuai tui tawh kit kilem ding. Nuamsa ding. Nuamsa i cihte, hauh nen nan i cihte, a haute sinkham mahmah ding. Tun American kumpi pia bang a hihte a khuan kauh ding, Mexico a khuan kauh ding, Sen a khuan kauh ding, bang ti tawh phiat ding cih khawng hi. Amah kumpi siak bel Israel le Gaza te kikap bel khawlsak. Tua lem tua. A Gaza te sungah Palestine te deih lo hi lai. Phat pen maw. Tua ciang leitung pen lungnop om lo. A kuamah tek pen American ten pen i Kawlngam pen hong panpih ding hi, kumpi kilaih leh cih kawmkal pan huhna thempeuh a khak. Hi ai ciangah leitungah pen lungnop ding khat zong om lo. Eimau i lungnop ding, i Pasian thu bek mah lungnop ding hi. Tua tek innkuan pen kikhen kei leng lah sum ding ngahna ding om lo ci nei maw. Ai ai kikhen leuleu te lawmten mah khua ten ding ngaihsun pai. Tun American kumpi bang Massachusetts a huana pawlkhat teng ven maw. Ai a mun dang pang pai a suakte American naingan ta ci lo ding. Tuna pan a ci ta ve. Ngawl kheng na zong thei lo. Lungnop om lo. Tua le khat dong lai ngei. Lungnopna le hauhna ci ni maw. Tua te ngial pen hauhna i ci pen ding a cia sum le pai zongzong i ve. A tawm a tat kawlte a tawm a tat mata a bei thei lo. Kicing ci om thei lo sum le pai maw. Tua le lungnopna, lungnopna i thupitna le sum le pai thupitna. Tua te ngen sin aw le nang i. Lungnopna bel lungnop mana mah thupi zaw. I lungnuam le i sep i bawl thempeuh i mapai ding, i ngelna thempeuh tangtung ding. I lungnuam kei le pen na khat i hawm ding pen kingaihsun zo lo ding. Tua i lungnuam peuh le i zonna i vaina sem zo ding, bawl zo ding. I lungnopna tungtawna hauhna lamai ba damdama a tui hong luang ding. I lungnuam kei le tun a hau mahmahte koite damia kitaihna, koite bangtam ci veve ding. Tua le i lungnop theih nadin koi banga leitunga i nuntak kul ding? Leitung i lungnopna ding bel bangbang le tu laitaka i biak i Pasian mah zinga nitaka i lupte i thawhte thu ngena i ki-ap ding mah i lungnopna ding. I lungnop theih kei le zong ka lungnop lohna bang hiam hong lungnuamsak in. Haksatna bang e tun lungnopna pen i haksat ciang i lung a nop lo hi ve leh. Mata i deih a tam lo cianga ngah lo i cianga i lungnop lo. Tua ciang lungnopna i cih pen koi bang ngah thei ding maw? Pasian kiang pan ahi lo in maw? I lung koi bang nopsak thei ding? Lungnopna i cih bel thu i ngaihsut, i ngaihsut tun kei bang ci leng maw? Ka zi in lah kum 60 zong pha lo nusia. Tate, tate khong lah tangval a tu in tai si ci banga hong piang to. Min, tate tun tate mote khong Malaysia om. Min, tua khong pen ngaihsun, ngaihsun, ngaihsun leng pen zong kimu thei lo. Tua pen i lungnuam thei lo. Ai tuate i ngaihsut hangin a beisa teng i ngaihsut hanga lungnopna om pia nawn lo. Tuate tua i mangngilh theihna ding i thungetna mah mapanga hi leng. Tua level ding a na cih dan a lungnopna ding pen ahi thei nawn lo thute mata ngaihsun lo ding ina, tuni a i nuntakna a nuam thei pen a om ding. A maban ban bek a maban maban a ngaihsun ding. Tua le i lungnop dei. Tua cianga gentehna Haksatna zong pen a om nginge dei ve. I sih dong a mah tawh. Haksatna bel om lo, om lo. Tua hi ciang a haksatna om thei hi cih ngaihsun thei leng. Kha vei teh i lungsim kizawh lohna pen haksatna peuh a tuak lo dih peuh a i kingaihsun sun hi ciang a, i tuak ciang a na a kisa ngawp. Mah tawh. En tua hi ciang a a kituak thei mah hi. Cih ngaihsun leng beh i lungnop dei maw. Na mi khuan nihte, na thudot nihte le tua biakna sungah te hong dong ngei. Upna thupi zaw maw, zuihna thupi zaw? Cin, ken upna thupi zaw. Cin, ba upna thupi zaw. Cin, um peuh leng a lulu a kizui din maw. I up taktak le ci ve. I up taktak le a kizui. Tua ciang a zuihna thupi cin a pawlpi doctrine khawng mah tawh tulai baw i hihte zui pung ngawp in a hiau. Um kei leng a ia teng tawh a phim e. Tua ciang a upna nambat khat, zuihna nambat nih. Nambat nih maw. Um peuh leng pen a lulu a upna le zuihna pen a kitui ton. Kinusia thei lo. Tua bang man deuh deuh a na cihte zong kizawi ton zeksa khai. Hauhna le lungnopna pen a masa dih pen lungnopna. Lungnopna. I lungnuam le i sepna maban om to din kihau thei dih. Ai hauhna bek i zon a lungnopna khawng i thupis bawl kei a hauhna bek bek i zon le i lungnuam ngei lo ding. Ai ca a hau zong hi lo dih ve le, ta le hauhna zong ngah lo thei dih ve. Maw ta. Tua le khat dong to lai ning. I pu tu ina. Tun deng a na ci i sepna i lungnuam dih ci nei maw, i lung hi lo. I lungnuam le i nasepte mapai dih ci nei ve. Tua le i nasep khat tungah i lungnuam dih maw, ai ke i lungnop nasep khat sem dih. Kibang lo ei ve. Maw ta. I nasep tungah i lungnuamsak mahmah dih maw, ai ke le i lungnop mahmah nasep pen sem dih. Tua khelkhel bel. Tun ngentehna bang maw. Tua na mah. Tua bel mihingte pen ngel lo a pen kisem lo hi ve. Ngel ding maw. Ngel ding, i ngel banga sep kul ahi ve. Ngel kei leng tua sem ding, tua bawl ding, tua hi ding ci pen i lungsim sungah i ngel ahi ve. I ngel kei le pen kisem lo hi. Tua dan tawh a kiphi thei diam? Ka deih ngah nai keng nong dawnna. Ka theih nop pen maw, i lungnopna ding mah tawh ding a ci. Lungnopna ding tawn kinah nop i sak nasep le a kul nasep. Maw, pawlkhatte in a kul hi na, nuntak haksa i cianga a tengtul bang zong ngah thei ding, a sep kul ai cianga. Tua le nop i sak hi ding, thakhat a bel nungta khop liamliam ding. Ai a tua i nasep pen nop mahmah ding ngentehna singno suante bang e. Ngah zaizai lo. Ai a man nopsa mahmah, a lungnop mahmah. Tun ngentehna ei Kawlgam bang ci nei, huanthante bang. Nidang a maw, thasum ngah ai cianga nopsa e. A nopsak man hi lo. Thasum ngah ai cia sem a kul hi ci. Ei pawlkhat pen tam lo napi in letama khawng sem. A sangsia khawng khawl in mata letama khawng sem. Tua ai cianga tam ngah lo napi in ah lungnopna sephuai maw, ai ke nuntak khuasakna dingin ah a tam ngah pen i ut a i ut kei zong sephuai zaw. Cinopna, na uk mahmah le nopna sak nasep sem ding maw, ai kei le nopna sak lo hangin ah a kulte sem zaw ding. Tua bel 70 val nong phak teh. Nuam. Na khangno kik thei lecin maw. Nuam taka i nuntakna la thei khai lo ding maw. I ngam i lei la thei khai lo ding. I Kawlngam uk sung, leitung uk sunga la thei khai lo ding. Suak taktak banga i khantoh ding sep pen lungnuam ding. I hau zonga lungnuam ding. Tua hih banga khangto a hih pen ke leng la a nuai pek a kisuk ding. A zenzen in. I ngen ngam lo thei khong maw. Ngah ai ve. Ai lang tua pen lungnuam ngei lo ding. Tu le tu tawmin a sum ngah tha nuam de. Ahi a tua pen lungnuam ngei lo de. Suakta taka i sep pen i hau kei zong i lungnuam. Tua ciang pen na ngen ngen ciang a 77 le tha 7 na phak taktak teh nang a di thupi pen pen lungnopna hi ve leh. Leitung khong pen lungnopna mah a thupi pen cih pen tel semsem in nei maw. Tua leh ko khangnote bang koi bang a kalsuan di deihsak na hiam? 77 ka pu khat in maw, tua kum 20 kimte khangnote nang koi bang a nuntak khuasak zong di maw, koi bangin hi dan nuntak khuasak zong un cih pen nang koi bang tha pia nuam na hiam maw? Tua mah hoih taka ngaihsun a sep ding bawl ding khat tungtawnin ngel ding in a, na ngelna pen lungnopna hi ding, na ngelna zong lungnopna hi ding, na tuktunte zong lungnopna hi ding, na hauh le zong lungnopna hi ding. Bang lopi a na hauh hang na lungnuam ngei lo ding. A zah zenzen tu laitak i Kawlngam bang ngaihsun leng mawtaw khat nei pak ding ci maw. Tai ding i ciang kipua zo lo ding. Tapa ban bang ci hiam ci leh, min a mawtaw nusia kiam, min a tai nusia kiam ci. Tua bang sena ngaihsut dih lo. Tun ma sung tung lecin zong na lungnuam ngei lo ding. Ama sungah tun Khaipaute tate bang tun ding kik zo a. Ding kik zo mah. Hong ciah manin kimu e. Ahi a hong puak le bel i Kawlngam sung tampi hi. Ahi hang amau bek ma suan le zong hau meimai ci om tuan lo ding. Ahi amau kiuak kisatna a om kei le bel a lungnuam ding. Ei a bel i lungnop lohna bel i kiuak i kisat mahmah lungnop lohna hi. I sa kine nai lo bilbel. I sa hong kine nai sam lo. Nidang in maw, pawi nga te te bel Falam ahi aw. Pawi le ei pen kiman kiman sala kikhawi zong kithat ci. Tua Falam tun ma a nuai pen Zamual ci. Falam tun tawm a Zamual bek lo. Si Zamual. Si Zamual ci te mihing 100 kithah lupna mual. Hi lamate Falam mite thahna mual. Ahi a tua pen hong bei ta maw, tun kum khat bang a hi thei. Tua bang mana tun i ngam i lei ah lungnopna hi ding. Innkuan ah i beh phu ngam maw, lungnopna mah thupi, ngelna mah thupi. Ngel lo pi a i sia bangin i thadah ding. I ngelna pen a tangtun kei le zong ngel, a dang ngel leuleu ding. Tua leh kum 70 le kum 7 le tha 7 na phak ciangin ah leitungah nang a ding bangmah, bang a thupi pen ding hiam aw? Bang thupi pen sa na maw leitungah? Kei a te bel ciamnuih bang e. Zingsang hai no khat niangtui. Sun hai no khat meh lim kiukiu an ne ding. Tu laitak bang ka tute thum tawh om ka ciang a, ka tute thum pen tawng leng, tawng lei leng la, sat leng la, khuangai zia nu a pa om lo maw. Pok pok bawl e. A lui laih ni zong om e. Hi. A yang kum 60 khawng a pha leng bel ka ngaihsut tampi om. Ai a tu lian laitakin ah Na ngaihsut pen ding a cin a na. Nang a dia pen sum tampi nei a kikhen sang in a. Mata. A sum tawh ki-et sang a, a mi omkhawm tua kum 100 pha bel zong zan i ci ei ve. Tun kei pen ka ta khempeuh pen zinset ci. Sum le pai bel ngah mah ing ci. A hang in a ka lunggulh pen neih le lam a neih hi veva kei zong leitung a ka lunggulh pen innkuan a om sunsun mata i tu i tate tawh salitlit a, ci ei man bel, salitlit a ankuang i um khop bek ka lunggulh, ka lunggulh ci. Tua bek bek ka ngaihsun ci ei ve, a lunggulh tua ci. Tua mah, kei zong bel tua mah ngaihsun. Ankuang ne khawm ding. Zan a inn i bang ciang i lam pen Pasian thupha hi lo maw. Inn a zan a ihmut nuam a ihmut ciat ding. Zingsang tho litlit ding. Tua kei bang lawmta, kan nung kan ma tang toto a, lawmta JCB ci liang. Ai a, ma khong tom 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 ka set tawh lo e ma an tual khong. Kei ma ka tawh ngawp e. Tua tom tom ka set te, tu ciang dong tang. Vena. Lungnopna zong pen eimau i kibawl thei. Lungkhamna zong pen a piang thu tung pan a zong piang thei. I lungsim ngaihsut zong pa piang thei. Tuate i lungsim ngaihsutna pana a piang lungnopna pen bangbang le i Pasian thu mah sunga thunget ding kisam ciang i suan i muan ding. Tu laitak bangmah om nawn lo Kawlgam ah maw. Haksa mahmah. Tua leh khat dong na ne tawpna, khangno kik hi lecin. Bang a? Khangno kik hi lecin bang koi ban na kalsuan ding hiam aw, na nuntakna? Khangno hi leng bel ken bel. Na kal masa ding bangin na kalsuan masa ding hiam aw? Tuisau khua bangah, khualui bangah, thawh bat pen a kiphawk khak luai ve. Ni sisa siman keng hi ding. Hun lui ah khuadang ten zip tam puai ve. Tua pen tu hi thiata i nuntakna piang ding le. A dang teng en kisemsem thei ci ve. A pi tung zo le i puahpuah kul nawn lo mata. Tua na kal masa ding aw. Singno suan masa ding sawk lem khangno kik lecin. Singno ni sisia man keng bawl leng pen ngim kan khan a kul lo ve. Lawmten a phual ang pua ding ta ve. Tua le na kal nihna ding bang hi ding na khangno hi lecin? Tua hau toto leng bel ken bel mundang ngamdang Kawlgam dong ken ngaihsun zo keng a. I kawitui sung mah, i behphung ah, i sung i pu ah, i tu i ta teng tawh omkhawm litlit ding. Dang kivak thei. Tun ngam nuam khawng a tung nai khat tung hun ngah ngei lo ding. Vak khuan om lo ding. Zangkong ah ka pu kiang a hawh kha 2003 kum mah. A man cia ding a ngawi nai lo. Ka ngen uh zong bei lo. Ai a kei ciah nuam mahmah. Bang hang kivak kha thei lo. Ta innpi khan lina pana khuathat bek he. Tua tawh kibang ding. Malaysia dong kai ve. Kei Malaysia tung pahpah kai ciang a. Ci khat e khat dong kai ve pite khat. Khualam na ngai am, mang na mat ngei am ci kai ve. Ka om zaw kum 6 hita, tu dongin mang mat mat lai ing ci. Tua le hi teng na duh na deih teng khempeuh kimai ve ci kai ve. Khualam a pen a lima zong ne lo ding. Lo zong tho ding mah. Tua le koi na teel nuam zaw maw tu laitan ka ci leh. Khualam mah ciah in ah ka duh ka deih om lo hangin ah tu mah ka tawi nuam zaw ci. Cim kisa ngawp maw. Teng a cia dang vak thei lo ai ciang a. U sung nau sung a. I om khop litlit ci khong mah a ngai ve tun. Kimu nuam ai ve. Tun mah khong a ngen te na. A sum bekbek a pai bekbek ngaihsun leng. Tapa pate khong. Amau ngawm American tung ding. Ai a, thak sia ia ding mah. Ai a, inn sungah zang khawm lo hi. I pu lai pa lai Mangkang ngam a tungte, a ciahte ngan na ngo in sial sungah lutsak in kithakhup e. Tun tua pai dite pen teng tampipi bei a, seuseu i tuak ve, mite in peuh maw. Tua thupi sawk ve maw. Khangno kik hi le. Unau mah kinga ve. Tun tung zo lang Laibung khawng, Pimpi Tuial khawng a pai ngawp nuam. Cycle tawh pai lo ding. Khe tawh. Motor pai lo ding. Khe tawh pai ding. Tua leh, nang bang tun kum 70 le kum 7 na hi maw? Tun khangnote bang zi le pasal neih dih khawng koi ban tha na pia hiam aw? Zi le pasal maw, koppih dih, innkuanpih koi ba teel dih deihsak na maw? Ngen sin aw le. Pasalte zi koi ba neih huai? Bang hun a neih huai? Bang dante teel huai hiam? Numeite na koi bang pasalte teel huai hiam? Bang kum khawngin neih huai hiam? Nang i kum 70 le 7 na phakte ngen sin aw le. Pasalte pen 20 le 30 kikal zi nei hamtang ding. Maw. Bang hang hiam cih leh na teek cianga na tute nangawn in vak zo ding sen e. Nei hak lecin na tute na kepte kem zo nawn lo ding. Tua tun numei zong pen 20 paruan cian le 25 kikal ah pasal nei lo hi. Tuate i len lai in pen melhoih kidei maw. Melhoih in hong vak lo. A mel la pasal lei lo ding. La hoih le la lo ding. Hi ding. Tuate u sung nau sung lila mahmah ding kisam. Hi numei pen la leng i u sung nau sungah hoih ding hiam? Tua kei leh a nungsang bekbek ci ding hiam? Tawng leng a nuak kai diam? Ci khawng kisam e. Hi na, ngaihsut huai mai. Tua leh numei in le pasal koi bangte teel ding? Numei in bel bangbang leh a ngoltol khawng hau mahmah cia ahih leh tektek nei ve. Hau ta kei leh amah a it limlim mah tawh kiteng ding. A nupa sem khawm a khangto ding. Tua leh a nupa sa vei ki-itna mai. Tua leh en lecin a mel la hoih dih. U sung nau sung la khual dih. Tua hoih zaw kei diam? Tua ngah dih. Tua hi dih bel haksa mahmah dih. Ai a, a kituak kilawm khat ciang om tei lo dih. Tua leh zi dih pasal dih khawng ei deihdan mahmah tawh i lungkim mah zonhuai na sa hiam aw? Mi khat peuh i ngawm ai kei leh hoih i sak zeu khat hi dih maw, ai kei leh i zi dih pasal dih khawng ngaihsut mah a kul hiam aw? Zin, tua bang dan bel nidang in i pu paten ut ta le ut ta kei leh a numei bel kai ngawm maw. Zawng ci lai hi. Zawng ci lai. Ut lopi kingawmsak. Tun leuleu teh ko i khang ciangte kilai in eimau deihte kitenpih. Eimau deihte kitenpih pen i deih bang ngamtat kei le zong kihilh thei e. I nu i pa khat i, i u i nau i deih peuh i lak leh hong zui zo kei in, i deih bangin ngamta zo kei leh kei deih kisa nam kitotna nambat khat pai pah. Tua hi teh ei deih mah thupi. Ei deih tawh i ten teh i u i nau tawh ki-itsak ding. I sung i pu tawh ki-itsak ding. Tua numei pen nung le ma khual ding, numei teel ding. Kei bang ka zi a si a, nung le ma khen lo ai aw. Masang lam ai le man vai om simsim. Ama lam ai le ken vai om. Nuam pen. Tua i ciangah tua na cih dan bang hi leh masang bekbek a ci. Nungsang bekbek a ci pen lem luai ve maw tua le. Eite na, a masuante na a nungsang etsak thei ding. I zi na i masuan na en zaw le, hoih zaw ai ve tua le. Masang bel ai le, numei masang khuat ding maw. Masang khuat ding. Ai a, bangbang le, nung le ma en khawm ding. Ai a masang khuat ding. Tuate, a mel, bangci dia, pak bang le pak laitakin pen a mel. Maw, ai a taktak teh, a mel zong paseng op kei en maw, mi nuihsat ding hi lo ding. Lungsim hoih, na khat peuhpeuh na cih pen, ze et ding, na lawm ngai nu ze et ding, a hehna mahmah khat ci ding. A heh pa le bel, hi bel pha kei bang. Na nungkin pah ding. Nungkin paih thei lel ding maw? Nungkin ding. A mel bek en a, zuite ta lo ding. Laih thei ding suak ven, laih thei. Nai lo i ciang na laih thei la. Kawlten bang ciam ci le. Tongzak kho mai en tanit. Lo tho na khel le kum khat bek. Maya mu zu mai en. Tatel lung cia. Zi na lak khel le khang tawn cia. Tua pen khangno tan thei uh e. Tun na lawmnu na ngaih bel. Na lungsim a, a lungsim hoih pen koi ba thei thei ding. Lungsim hoih bel. A hehna ding cici le cin. A heh thei kei le lungsim hoih khat ai ve. A heh thei thei a ci phot ding sok ve, a kingaih sunga. Bang lo peuh hi ding. Tua le keimah tun kum 20 le kum 7 pha kai ve. A nei huai ta maw, a nei huai nai lo maw? Nei huai zo. Luan lei zo. 25 bang a nei le te, nei zo le te pha ve. Ma, sia da zong mei. Kum bang za pha hi maw? Nei hun diam ma zong. Ama bel. Pawlpi kem pawl ven. A nunung te. Ya. Kawlpi a Kamcin tapa. Topa Dal a cih bel. Phun omte maw? Bang i dia. Topa phun omte bel. I behte mah. I behte mah. Tua to. Hi tenga te maw? Khai Khan Dal e. Kawlpi a bel. Tua phungzi. Ai a tua bang amau bel phungzi bel tua min maw. Hut sa nai lo dik ia. Sa nai lo dik ia. Nang i ngaihsut bangin bel 25 le 30. Wa, wa zo. A bel hoih ai maw. Kei ka zi nei 22. Oh, nei hak na kisam, nei bai na kisam maw. Lawmte. A nei hak zong om e, a nei bai zong om e. Nei bai luat la. Hoih kei. Hoih kei. Nei hak luat la hoih kei. Nei hak luat bel, nei teitei te pen. Nei bai la hoih zaw. Hi veve maw. Nei bai mah hoih zaw sok ve, nei haksa. 25 na phak nak le bel. Kua na ngaihsut di. Kei 27 ta ve. Na te, na ta kum 2 a phak dek hi zo ai ve. Ka ta bang kum 2 a phak dek hi zo maw. Hi zo. Hi e, hi e, hi e. Na khan ngual te ngual a tate zong kikai te maw. Thum khawng nei om zo e. Hi di ve. Hi di ve. Tuate na zi pen a mel hoih mahmah ding maw. Le mahmah ding. Tua hi le pen muang zo lo ding ai ve. A nung peuh zuizui thah ding. Mel hoih nan zong sulal thei. Khangluite i la khat om mai ve. Mel hoih ning tui kidawn thei lo, lungsim siangtho pha zo lo maw ci. Lungsim hoih kisam. Lungsim hoih i theihna di pen a heh theih theih ding a ngam. A heh theih theihna di ci ding. Na it mahmah bang. Tua bel hoih, hoih sin a Pu Thang kinopsan lenlan ni tua bel. Tuni tak pialna khat ngai. A pik vau vau ai le bel. Haksa dek vua ka cih pah kul ai. Lungdam ei. Tuni Tuisau khua thu la thei ang e. Ka beh thu la thei ang e. I beh thu la thei ang e. Tate tun ka mailam dih hi mata. Khangnote mailam dih hi. Kingaih zia dih khong. Ngen nai ta lungdam mahmah e. In, Pu Thang zong na khansau ina. Na tute ko na tute a din thupha hi toto lai o le. Tua bang hi leng na hoih ve. Ai a kum tampi i nuntak zong Pasian dan khat hi zaw bak cing. Kei bang ka ngaihsut teh i zun i ek buk i tun ciang dong maw, i tun zawh ciang nungta leng ut bek. I zun ek pen i mote, i tate, i tute siaksak sena nuntak dih kei ut lo. Ka takpi. Kum 90 khat le kum 9 khat. Kum 90 naupangte le kum, hi lo, kum 90 upate le kum 9 naupangte thudotna om ve ngam dangah. Sih dih a lau teng khut lam ci naupang teng lau e. Kum 90 teng lam vet lo. Bang a lau lo ci. Sih dih pen maw, leitung i pian limlim a sih dih a kisuak hi. Hi pen i lauh dih hi kei. I lauh dih pen teng a cia i lungnop loh dih khawng mah tawh. A tuamtuamte i lauh dih hi zaw. Tua i man na lungnopnate uh sem un. Cia ve cian pia ve. Lungnop lohna dih sih theihna dih khawng. Lungnopna dih hi lo. Hauhna dih sih theihna dih khawng sem kei un a cia ve. Sih dih pen lau lo ding. Lungnopna dih sem ding. Ci, a naupangte sih dih lau ve, kei sih dih lau kei bang. Si leng tua bang ci leng si thah dih, tua bang tua bang hi leng si thah dih. Si leng leitung om nawn lo dih ven ci. Ai a U Ham ten bel sih dih lau nawn lo ai ven. Ding a tua na cih dan a bang bel nang bang sih dih a lau pawl na hi diam, a lau lo pawl na hi ta diam aw thei kha ngei. Kei bel ngalkap sung bang bel han lei zong si theina, meidawi thei zong si theina. Ai a i lawm i ngual tawh i diamdiam a kalsuan peuh leng lau om lo. Zianmang tan le ci leh zianmang tan mah. Tuaite kum 2 luan zo ce na ngaihsun uh. Tua lian maw? Melhoih luan na tel leh na innkuan sung haksa ding. A melhoih ding, a lungsim hoih ding, hoih zaw kan kei ding mata. Ngah sam kei ding bang. Mata, zong nai lo a ngah zo lo dih kituat sam mata, ngah dih ve hang. Numei zong pasal, a diakin pasalte bang mata. Pasalte bang pen zi neih ma kikhual hoih zaw maw, zi neih zawte nuntakna zon pan hoih zaw? Ma. Zi neih ma kikhual khol i nuntak lampi di ngaihsun khol a zi neih hoih zaw maw, ai kei leh zi neih zawh cianga nuntak lampi zong di koi thapi zaw nei a? Tua bel i zi neih ma limlim khual khol dang ve. Zi neih zawte khual hangin i cidam kei lai le maw, i zonna i vaina zong tasam di ve. Zi neih ma khual khol ding. Zi neih ma limlim hoih zaw sok ve maw? Kei un tua kikhual kai ciangah a nei hak e. Tun na khual khual le khual suak den maw? Lai lai maw? Ya, a khual khual zong. Khual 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 khual. Tawp thei nawn lo khual. Aw le, aw le. Lungdam mahmah e, tuni thu tampi tak ngai ngei. Na pilvang nawn keng e. Min mawmaw cia bel ka pilvang hun om e. Bang em cih leh pil ing ka cih thongthong na battalion a ka om lai mi ing za val pen a kuh pan a bat lut ngah siat e. Tate ulian teng i DC nambat teng lut ngah siat e. Tua le ulian pen pa min ung nau lo, u tan ung nau me masu un ci. Ai tun denga thuama tacen mupa kianga ka lutpih neng khan lang bang ngaihsun pakin kimangilh ta e. Tun maw 70 ciang bel na mangngilh nai keng. Ai 70 zawh bel na kimangngilh hi. I tute min khong zong direct in kidong pak le pen, kha khat in ngen pak le bel haksa hi. Lungdam ei. Tua a ci nei inah Pu Thang Tong pan inah kawppih tel ding zia zong mara kalsuan zia ding, innkuan kilam zia ding tampi tak thei khai mana a nuam mahmah hang ei. Inah hih video ngetsak ta tong lungdam mahmah hi le.